Yuav tham txog kev xaiv txwj nkawm ntawm cov yawg nrauj yawg ntsuag. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nrog rau ib tsoom tub ib tsoom ntxhais tseem ceeb tshaj yuav piav txog cov yawg nrauj yawg ntsuag lub neej, txoj kev tso yus tus txwj nkawm mus rau ib qho, los yog txoj kev yus tus txwj nkawm tau ncaim yus mus es tseg yus nyob ib leeg nrog rau tej me tub me nyuam. Ntawm no kuv yuav piav me ntsis txog ntawm txoj kev xaiv txwj nkawm los ntawm cov yawg nrauj yawg ntsuag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thov txim rau nej cov poj niam los yog cov poj nrauj poj ntsuam qhov no. Yog hais tias nej lub neej tsis yog nej xaiv, yog nej tus txiv, yog nej tus txwj nkawm xaiv, yog li ntawd nej yuav xaiv tsis tau raws li nej lub siab ntshaw thiab nej txoj kev xav. Ib tsoom poj niam sawv daws, nej zam txim rau kuv nawb mog. Qhov no kuv yuav hais rau cov txiv neej txoj kev ua yawg nrauj yawg ntsuag. Yog li ntawd kuv yog ib tug ntsib dua thiab pom dua los mus lawm. Kuv lub neej nws tau poob qab tau poob tsag, tau ntsib kev txom nyem ob peb ntus. Yog li ntawd kuv thiaj paub thiab kuv thiaj pom. Yog li hnub no, hmo no lub sij hawm no, kuv thiaj yuav los tham me ntsis tso rau saum huab cua rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tseem ceeb tshaj mas yog cov yawg nrauj yawg ntsuag, nej tau paub thiab tau hnov, es nej ho paub mus xaiv txwj xaiv nkawm mus lawm tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nej mloog tau kuv zaj video no, nej yuav txaus siab thiab nej yuav ua raws li kuv hais. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv Kib Yaj yuav los tham me ntsis txog ntawm txoj kev xaiv txwj xaiv nkawm nawb mog, nej siab ntev mloog mus lawm tom ntej. Ib tsoom phooj ywg, txoj kev sib nrauj sib tso thiab txoj kev uas yus tus hlub tau tso yus tseg es nws muab nws txoj sia tu lawm qhov no, tsis yog hais tias peb yuav xav xav kom muaj thiab xav kom ua. Qhov no yog yus txoj moo thiab yus daim ntaub daim ntawv los mus ua neej nyob ntiaj teb no, yus xav kom zoo tiam sis ib pliag ib ntsais muag xwb twb ua tau li ntawd lawm, twb sib nrauj sib tso lawm los yog yus tus hlub twb muab txoj sia tu es tso yus tseg nrog tej me tub me nyuam. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav piav me ntsis txog ntawm txoj kev xaiv txwj nkawm mog. Nej tus hlub tau tso nej tseg, es nej nyob nrog tej me tub me nyuam, ua lub neej nrog tej me tub me nyuam. Yog li ntawd txoj kev no yog ib txoj kev nyuaj siab thiab ntxhov siab tshaj plaws. Yus lub neej tsis yog los laus lawm, lub neej tseem hluas, tseem yuav mus lawm tom ntej. Luag hais tias ib sab tes npuaj tsis nrov, ib txhais taw sawv tsis ntseg. Yog li ntawd, lub neej mus lawm tom ntej tseem yuav rov qab yuav ib tug los mus nyob ntawm yus ib sab, nrog yus ua neej, txhawb yus lub siab, hais lo lus zoo rau yus, kom yus ua lub neej nyob thiaj tsis ntev. Yog li ntawd, txoj kev xaiv txwj nkawm ntawm no kuv thiaj li yuav tau muab piav tso rau saum huab cua rau nej cov yawg nrauj yawg ntsuag, nej mloog ua ke nawb mog. Txoj kev xaiv txwj nkawm no hais tias kuv yuav piav, tab sis twb tsis pom qab tej yuav piav li cas thiab, kuv thiaj li yuav muab piav ib qho raws li kuv txoj kev ntshaw thiab kuv lub siab xav, thiab ib tug phooj ywg nyob Laj es nws tau piav qhia rau kuv thiab kuv lub neej, kuv thiaj li muab los mus khaws thiab ua raws li kuv tus phooj ywg no tau piav qhia rau kuv na. Kuv lub neej, kuv tus poj niam tau tso kuv tseg thaum nws txoj sia yuav tu, ua neej nyob Luag hais tias leej twg yug thiaj mob leej twg siab ib tsoom phooj ywg. Wb ob niam txiv lub neej yug tau ib leeg tub ib leeg ntxhais. Kuv tus poj niam thaum txoj sia yuav tu, kuv puag nws rau ntawm kuv xub ntiag. Lo lus kawg nkaus ntawm nws yuav hais rau kuv hais tias, koj txiv, nyob tes hlub wb ob tug me nyuam nawb mog, txhob cia nkawd txom nyem, txhob cia ntshaw luag niam luag txiv. Kuv tus poj niam lo lus kawg nkaus thaum txoj sia yuav tu nws hais li ntawd rau kuv, tiam sis txoj kev hlub vim hais tias koj yuav hlub li cas no los yeej hlub tsis tau raws li tej me nyuam lub siab ntshaw, vim txoj kev ua neej tsis tau raws li yus lub siab xav. Ib tsoom phooj ywg, kuv thiaj li tau nrog kuv ob tug me nyuam nyob ua lub neej ntsib txoj kev txom nyem mus tas li. Kuv tau nyob tau rau lub xyoos los yog xya lub xyoos, kuv tso tias xya lub xyoos. Thaum kuv tus poj niam txoj sia tu, kuv tau nyob txog xya lub xyoos kuv mam li yuav kuv tus poj niam nim no. Ib tsoom phooj ywg, kuv muaj ib tug phooj ywg, nws hais tias kev xaiv txwj nkawm nws tsis yog yooj yim. Yog li ntawd, peb yuav tsum xaiv ib tug kom nws los hlub thiab los nyob tau ntawm yus ib sab thiab coj tau yus lub neej, hlub tau yus tej me tub me nyuam thiab hlub tau yus. Qhov no kom tsis txhob muaj plaub muaj ntug thiab tsis txhob muaj xaiv muaj lus ntau ntau mus lawm tom ntej, es laj laj tu tej me tub me nyuam txoj kev ua neej. Ces koj yuav tsum mus xaiv ib tug hluas nkauj los yog poj nrauj poj ntsuam kuj tau, tab sis yuav tsum yog tus ntawd nws tsis tau muaj me nyuam thiab. Yog li ntawd, yus lub neej thiaj tsis muaj kev ntxhov siab ntau ntau yam. Tau piav qhia rau kuv hais tias, phooj ywg, txoj kev xaiv txwj xaiv nkawm ces yuav leej twg los kuj tau, tab sis koj lub neej nws twb tau plam thiab tau poob mus lawm. Yog li ntawd, txoj kev xaiv txwj xaiv nkawm ib zaug no ntawm koj tus kheej, koj yuav tsum xaiv ib tug hluas nkauj los yog ib tug poj nrauj poj ntsuam kuj tau, tab sis tseem ceeb tshaj mas yog tus poj niam es nws tsis muaj me nyuam los nrog koj nyob es thiaj tsis muaj ntau ntau yam me nyuam rau koj lub neej, es koj thiaj tsis muaj kev ntxhov siab mog phooj ywg. Nws tau hais li ntawd rau kuv. Nws hais tias, phooj ywg, kev xaiv txwj nkawm ntawm yus lub neej, yog hais tias koj yuav ib tug poj niam muaj ib pab me nyuam coj los nrog koj nyob, es koj tseem muaj ib pab me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev thiab. Yog li ntawd, thaum neb sib sau los ua neej, neb tseem yuav muaj ib tug ob tug los rau ntawm neb lub neej thiab. Yog li ntawd, neb lub neej yuav muaj peb yam me nyuam, ib yam ces yog koj li, ib yam ces yog nws li, ib yam ces yog nws thiab koj li. Yog li ntawd, peb yam me nyuam no yuav los nyob hauv koj lub neej, es koj yuav laj tu plaub tu ntug. Yog li ntawd, txoj kev xaiv txwj nkawm, yog hais tias koj nyiam thiab koj ntshaw leej twg, koj yuav los yeej tau tib si, tab sis los saum tej me tub me nyuam kom yooj yim tu plaub tu ntug thiab yooj yim hais kom tsis txhob muaj kev nyuaj siab thiab ntxhov siab rau hauv yus lub neej thiab ntawm yus tus niam tsev lub neej. Ces tseem ceeb tshaj koj yuav tsum mus xaiv tej tug tsis tau muaj me nyuam, es coj los txog txawm hais tias muaj me nyuam no los nws tsuas yog muaj ob yam xwb. Yam ib ces yog koj li, yam ob ces yog nws thiab koj li. Ces lub neej nws yuav tsis tshua muaj kev ntxhov siab npaum ib yam li koj muaj peb yam me nyuam. Yam ib ces koj li, yam ob ces nws li, yam peb ces nws thiab koj li. Yog hais tias thaum muaj peb yam me nyuam li no, koj lub neej nws yuav muaj kev ntxhov siab tshaj qhov uas muaj ob yam me nyuam. Thiab ua neej txoj kev sib sau los nyob ib cuag ib yig, nws tsis yog hais tias nyob ib pliag nyob ib yog yus nyob mus tas ib txhis ib txhis thaum los laus plaub hau dawb paug, txoj sia mam li tu mus. Yog li ntawd tej me tub me nyuam los yuav loj hlob tuaj mus, yuav noj yuav hnav, yuav nrhiav txhua tsav txhua yam los mus txhawm rau lawv noj, txhawm rau lawv hnav. Ib tug nws yuav nyiam mus rau ib tsav, ib tug yuav ntshaw mus rau dua ib yam. Ob peb yam me nyuam los sib sau ua neej, yog hais tias yuav tsis txhij, yuav tsis txhua, yuav tsis txaus, lub neej yuav muaj kev ntxhov siab nyuaj siab ntxhov plawv. Luag hais tias, es koj mus yuav txiv lawm, koj niam coj nej mus yuav txiv es nej txiv tshiab puas hlub nej cov me nyuam? Luag yuav hais li ntawd thiab luag tseem yuav noog yus hais tias, es koj mus yuav niam tshiab los es koj niam tshiab puas hlub nej cov me nyuam? Phooj ywg, yuav noog li ntawd, ob peb qho kev mloog los rau ntawm yus tus kheej thiab yus tej me tub me nyuam. Yog hais tias koj tej phooj ywg yuav mloog koj hais tias, yog li ntawd koj tau koj tus poj niam los es nws puas hlub koj tej me nyuam? Txoj kev no nws yuav muaj tshwm nyob hauv yus lub neej thiab yuav nrog nraim yus lub neej mus tas li. Yog li ntawd, txoj kev xaiv txij nkawm zaum no, kuv thiaj qhia rau nej hais tias, txhob mus yuam cov muaj ob peb tug me nyuam, ob peb yam me nyuam. Yog hais tias koj muaj ob yam me nyuam los nyob koj lub neej, kuj yog ib qho kev ntxhov siab thiab lwj siab kawg nkaus lawm. Yog hais tias tseem muaj peb yam me nyuam los nyob rau hauv koj lub neej, qhov no haj tseem yog ib qho nyuaj siab thiab ntxhov siab tshaj. Ib tsoom phooj ywg, kuv hais li no tej thaum nej kuj yuav to taub lawm thiab, tab sis ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom poj niam, nej cov ua poj nrauj poj ntsuam, nej ho zam txim rau kuv mog. Qhov no tsis yog hais tias kuv yuav tsis pab nej los yog yuav thuam nej, tiam sis nej zam txim rau kuv vim tias nej tsis yog tus mus xaiv, nej yog tus uas luag tuaj xaiv nej. Yog li ntawd nej yuav tsum ua lub siab ntev thiab zam txim rau kuv nawb. Zoo dua nej yuav tsum mus yuav tus uas tsis muaj me nyuam ib yam kuv hais li ntawd thiab. Yog hais tias nej muaj moo nej mus yuav tau tej tus yawg nrauj, tej tus yawg ntsuag, es nws tsis tau muaj ib tug me nyuam li no ces qhov no kuj yog ib qho zoo rau nej. Tab sis tsis yog nej xaiv ho yog luag xaiv nej, ces ntshe yuav tsis tshua tau raws li nej lub siab ntshaw mog ib tsoom nkauj muam. Es nej ho zam txim rau kuv cov lus qhia no nawb. Ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua, yog hais tias kuv cov lus no nej mloog tas, nej to taub thiab nej ntseeg thiab no, nej ho pab muab xaa xiam thiab faib rau nej tej phooj ywg, nej tej txheeb tej ze, los yog nej tej niam tej txiv, es nej pom tus neeg ntawd ua lub neej ntsib txoj kev txom nyem ib yam kuv hais no ces nej ho qhia thiab ho piav rau lawv kom lawv paub es lawv ho mus xaiv ib lub neej zoo ib yam kuv hais no, es lawv lub neej thiaj tsis tshua muaj kev ntxhov siab mog cov phooj ywg. Nej cov poj niam, yog hais tias nej mus xaiv tau ib tug txiv hluas nraug ces haj yam zoo tshaj plaws rau nej lub neej. Ho yog nej mus xaiv tau ib tug yawg nrauj los yog ib tug yawg ntsuag, tiam sis qhov zoo tshaj yog lawv tsis tau muaj me nyuam ces nej lub neej tsuas yog muaj ob yam me nyuam, ib ces yog koj li, ob ces yog nws thiab koj li xwb. Txoj kev no thiaj tsis nyuaj siab thiab thiaj tsis ntxhov siab ntau ntau mus lawm tom ntej. Ho cov txiv neej los kuj ib yam nkaus, yog hais tias nej mus xaiv tau tus poj niam nws tsis muaj me nyuam, es los txog hlub koj li thiab yug tau koj li rau koj xwb no ces qhov no nws tsuas yog muaj ob yam me nyuam xwb. Qhov no thiaj tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov siab rau koj mog cov phooj ywg. kuv yog ib tug ntsib dua thiab pom dua los mus lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tham me ntsis tso rau saum huab saum cua, faib rau ib tsoom phooj ywg los yog nej tsoom tub ntxhais hluas los yog cov yawg nrauj yawg ntsuag poj nrauj poj ntsuag, nej tau hnov thiab tau paub no, nej ho kawm thiab ho xyaum mus nrhiav ib lub neej los rau nej saib puas tau raws li nej lub siab xav mog cov phooj ywg. Yog li ntawd hmo no kuv los sib ntsib peb li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog kuv zaj video no tas, nej yuav to taub thiab hnub no mus lawm tom ntej nej yuav npaj siab thiab ua raws li kuv hais, es nej lub neej thiaj tsis muaj ntau yam me nyuam los khuam hauv nej lub siab, thiaj tsis ntxhov nej lub plawv, ua lub neej thiaj tsis ntsib kev tsaus ntuj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, sib ntsib li no xwb mog.